Halo adik-adik semuanya, kembali lagi di channel Kidstar. Di video kali ini kita akan sama-sama belajar tentang nama-nama burung dalam bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Dan seperti biasa, di akhir video nanti kita juga akan ada tebak-tebakannya. Jadi, tonton videonya dari awal sampai akhir ya, supaya adik-adik semuanya bisa menjawab tebak-tebakannya. Sebelum kita mulai belajarnya, yang belum subscribe jangan lupa untuk subscribe dulu ya, karena subscribe itu gratis. Subscribe dulu. Yuk langsung saja kita mulai belajarnya. Nama burung yang pertama adalah burung merak, bahasa Inggrisnya peacock. Burung merak, bahasa Inggrisnya peacock. Beo, bahasa Inggrisnya parrot. Beo, bahasa Inggrisnya parrot. Dara, bahasa Inggrisnya pigeon. Dara, bahasa Inggrisnya pigeon. Cekakak, bahasa Inggrisnya kingfisher. Cekakak, bahasa Inggrisnya kingfisher. Burung hantu, bahasa Inggrisnya owl. Burung hantu, bahasa Inggrisnya owl. Burung pipit, bahasa Inggrisnya sparrow. Burung pipit, bahasa Inggrisnya sparrow. Elang, bahasa Inggrisnya eagle. Elang, bahasa Inggrisnya eagle. Angsa, bahasa Inggrisnya swan. Angsa, bahasa Inggrisnya swan. Burung jenjang, bahasa Inggrisnya crane. Burung jenjang, bahasa Inggrisnya crane. Penguin, bahasa Inggrisnya penguin. Penguin, bahasa Inggrisnya penguin. Flamingo, bahasa Inggrisnya flamingo. Flamingo, bahasa Inggrisnya flamingo. Burung bangkai, bahasa Inggrisnya vulture. Burung bangkai, bahasa Inggrisnya vulture. Burung kukuk, bahasa Inggrisnya cuckoo. Burung kukuk, bahasa Inggrisnya cuckoo. Burung puyuh, bahasa Inggrisnya quail. Burung puyuh, bahasa Inggrisnya quail. Burung walet, bahasa Inggrisnya swallow. Burung walet, bahasa Inggrisnya swallow. Burung pelikan, bahasa Inggrisnya pelikan. Burung pelikan, bahasa Inggrisnya pelikan. Burung perandai, bahasa Inggrisnya sandpiper. Burung perandai, bahasa Inggrisnya sandpiper.
Bangau, bahasa Inggrisnya stork. Bangau, bahasa Inggrisnya stork. Gagak, bahasa Inggrisnya raven. Gagak, bahasa Inggrisnya raven. Burung camar, bahasa Inggrisnya seagull. Burung camar, bahasa Inggrisnya seagull. Hudhud, bahasa Inggrisnya hupu. Hudhud, bahasa Inggrisnya hupu. Alap-alap, bahasa Inggrisnya falcon. Alap-alap, bahasa Inggrisnya falcon. Burung dara, bahasa Inggrisnya dove. Burung dara, bahasa Inggrisnya dove. Sekarang waktunya kuis buat adik-adik semuanya yang udah tahu jawabannya, angkat tangannya ya. Langsung saja kita mulai kuisnya. Nama burung yang pertama, yang manakah burung merak? Wow, betul sekali. Merak bahasa Inggrisnya peacock. Merak bahasa Inggrisnya peacock. Yang manakah burung beo? Yeay, betul sekali. Burung beo bahasa Inggrisnya parrot. Burung beo bahasa Inggrisnya parrot. Yang manakah burung dara? Yeay, betul sekali. Burung dara bahasa Inggrisnya pigeon. Burung dara bahasa Inggrisnya pigeon. Yang manakah burung cekakak? Yeay, betul sekali. Burung cekakak bahasa Inggrisnya kingfisher. Burung cekakak bahasa Inggrisnya kingfisher. Yang manakah burung hantu? Yeay, betul sekali. Burung hantu bahasa Inggrisnya owl. Burung hantu bahasa Inggrisnya owl. Yang manakah burung pipit? Yeay, betul sekali. Burung pipit bahasa Inggrisnya sparrow. Burung pipit bahasa Inggrisnya sparrow. Yang manakah burung elang?
Yeay, betul sekali. Elang bahasa Inggrisnya eagle. Elang bahasa Inggrisnya eagle. Yang manakah angsa? Yeay, betul sekali. Angsa bahasa Inggrisnya swan. Angsa bahasa Inggrisnya swan. Yang manakah burung jenjang? Yeay, betul sekali. Burung jenjang bahasa Inggrisnya crane. Burung jenjang bahasa Inggrisnya crane. Yang manakah penguin? Yeay, betul sekali. Penguin bahasa Inggrisnya penguin. Penguin bahasa Inggrisnya penguin. Yang manakah flamingo? Yeay, betul sekali. Flamingo bahasa Inggrisnya flamingo. Flamingo bahasa Inggrisnya flamingo. Yang manakah burung bangkai? Yeay, benar sekali. Burung bangkai bahasa Inggrisnya vulture. Burung bangkai bahasa Inggrisnya vulture. Yang manakah burung kukuk? Yeay, betul sekali. Burung kukuk bahasa Inggrisnya kuku. Burung kukuk bahasa Inggrisnya kuku. Yang manakah burung puyuh? Yeay, betul sekali. Burung puyuh bahasa Inggrisnya quail. Burung puyuh bahasa Inggrisnya quail. Yang manakah burung walet? Yeay, betul sekali. Burung walet bahasa Inggrisnya swallow. Burung walet bahasa Inggrisnya swallow. Yang manakah burung pelikan? Yeay, betul sekali. Burung pelikan bahasa Inggrisnya pelikan. Burung pelikan bahasa Inggrisnya pelikan. Yang manakah burung perandai?
sekali, burung perandai bahasa Inggrisnya sandpiper. Burung perandai bahasa Inggrisnya sandpiper. Yang manakah burung bangau? Yeay, betul sekali. Bangau bahasa Inggrisnya stork. Bangau bahasa Inggrisnya stork. Yang manakah burung gagak? Yeay, betul sekali. Gagak bahasa Inggrisnya raven. Gagak bahasa Inggrisnya raven. Yang manakah burung camar? Yeay, betul sekali. Camar bahasa Inggrisnya seagull. Camar bahasa Inggrisnya seagull. Yang manakah burung hudhud? Yeay, betul sekali. Hudhud bahasa Inggrisnya hupu. Hudhud bahasa Inggrisnya hupu. Yang manakah alap-alap? Yeay, betul sekali. Alap-alap bahasa Inggrisnya falcon. Alap-alap bahasa Inggrisnya falcon. Yang manakah burung darah putih? Yeay, betul sekali. Burung darah putih bahasa Inggrisnya dove. Burung darah putih bahasa Inggrisnya dove. Terima kasih adik-adik semuanya udah nonton. Jangan lupa untuk klik like dan subscribe-nya ya. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Bye-bye.